Bơni ƀuôn sang hŏ, hrơi anai kâo truh pơ pơsat, lăng pơsat, ƀing găp ta djai pơ anai mĕt wa ană ƀuôn sang ƀuh. Anih anai pơsat anai, Yuan yơh nghĩa trang anai. Anai lơ 1, blan 1, thŭn 2025 laih. Jing hơmlăm anai, lĕ jing truh mơguah anai lĕ jing thŭn phang phrâo, anai lĕ ƀing djai anai. Mơ̆ng anai wơ̆t lĕ djai ƀing anai lĕ lu, ană hmâo ƀing mơnuih mơdrŏng, hmâo ƀing mơnuih ƀun, hmâo ƀing mơnuih rơgơi, hmâo ƀing mơnuih tŏ ƀu ayŏng adơi ƀuôn sang. Laih dơ̆ng, čar hmâo mơnuih čar mơkŏn, lu čar dŏ čar đa Trung Quốc anai, đa Nhật Bản anai, đa Hàn Quốc anai, đa Việt Nam anai, đa Lào anai, Campuchia anai. Ƀut mơ̆ng anai mĕt wa. Ƀing tị nạn pơ anai dŏ pơ anai. Anai hrơi anai mơi dưm ƀiă mông mơnit anai, ƀiă đa pơngao anai, črang pơ ană ƀuôn sang Đêga ta ƀuh. Anŭn công an Việt Nam lĕ ñu lĕ kâo hiư̆m pă, ñu lĕ ră anih ƀing sang anŏ mă lưi anŭn. Kơ djơ̆ mơ̆ sang anŏ dah anŭn. Pă anŭn ƀu hmâo sang anŏ ta anai yơh, plơi pla ta mĕt wa. Tui cộng sản anai ñu djai pơ ñu djai ñu nao wơr apui ñu. Pơ ƀing tơnap tap ñu đuaĭ đa dŏ čar dih čar anai hiư̆m pă. Jing hmâo tơlơi mơak. Asar anai djai samơ̆ bơngăt hmâo tơlơi mơak mĕt wa. Anai hrơi anai mơi tơbiă pơngao. Plơi pla Đêga ta ƀuh mĕt wa. Anai, mŏk sat anai. Bah, pô đa pap ñu mĕt wa mel lah. Anai, Trung Quốc anai, Thái Trung Quốc anai. Thái. Thái anai. Pô hră Thái kơ anai. Anai. Thái kơ ñu čih anai. Anai, anai pô hră anai anai. Hă? Ơ, ŏng hrăm Thái ŏng thâo anai. Anai Trung Quốc anai. Lu Trung Quốc mơ̆n anai. Pơ dih hmâo dŏ Việt Nam. Pơ dih Việt Nam dih, Việt Nam ta dih. Anai mơi črang ih ƀuôn sang. Rai pơ anai, rai ƀuh, rai ih ƀuh. Mĕt wa ană tring ƀuôn sang khăp ing, mơi tơbiă pơngao anai. Anai. Prŏng lăp sat mĕt wa. Hmâo tŭm hek ƀơi anai. Anai čar arăng sơ̆ anai, Việt Nam ta, năm čô, ayŏng adơi ƀuôn sang. Ană Đêga dŏ ƀơi anai. Či ƀơi pơsat yang anŭn wa. Yang či ƀơi wa. Hă? Kâo ƀuh pơ anai, ƀuh kâo wơr yơh. Pơ dih, pơ anai hă? Pơ dih hă? Yua dih amĭ anŭn dih. Amĭ Đức dih. Amĭ Đức anŭn. Pơ anŭn amĭ Đức, kiăng amĭ Đức Mai Dung ƀai ƀai. Mai Dung anai. Anai pơsat amĭ Đức anai. Anai pơsat amĭ Đức, mĕt wa. Kơsar Ăm. Kơsar Ăm đôč anai. Ƀơi Mai Dung ƀai. Hă? Pơ dih hă? Yang pơ dih lĕ. Amĭ Đức anai. Yang kơ dih pơ dih anai. Yua ƀơi lu pơsat kâo thâo krăn ƀai. Mai Dung pă ƀai? Pă Mai Dung ƀai? Hă? Kơ pơ dih hă? Pơ dih dŏ Mai Dung, pơ anai dŏ. Čral ñu ƀing ñu tơpă klông ñu anai. Ƀing ñu liêng. Pơ dih. Anŭn yang. Anai Mai Dung mĕt wa. Anai. Sat Mai Dung kơ anai. Mai Dung ah. Tơ mơ̆ anai. Anai thŭn phang phrâo Mai Dung ah. Anai, anai. Wa anai. Anai dih. Anai dih, tăp pơngia anai, kơ dlăm pih mă pơngia phrâo đôč lĕ. Ñu blơi pơngia phrâo čô lĕ. Mĕ Han ñu lĕ čang kâo anai mơ̆, kâo čang ngă kâo klĕ, kâo pơlĕ plih hĕ ƀơi anai. Tă, lĕ hlâo, truh kơ anai. Ƀơ̆ng gĕt. Han ñu rĭm hă, Han phŭn hă? Thâo. Hă? Dêh ñu wơr bĭt, wơr lăn hă? Lơi. Ƀing anŭn. Pơkhuă. Răm pơkhuă. Dêh taxi ñu lah. Dêh taxi ôh. Anŭn dêh anŭn. Thot lah. Ƀing mă jmin tui ñu mă rŭng lah. Anŭn dêh. Ñăm puăn anai đĭ tăm dih ka dlông kơ anai. Anai dlông dah. Ơ, anai. Ơ, gơlăng, wia lui boh kơ tơ čă dlông anai. Anai wia, ƀuh yơh. Anai yơh, Ama Rung ngă kơ ih anai. Đây, bếp sang nhá. Dlông, tañ dlông ơ. Hmâo hơwơr juh. Bĕ ơ, ta rem dih anai yơh. Anai hmâo 1 mét lĕ anai. Anai dih anai. Hă? Anai. Dih anŭn. Kơhô. Liêng kơnul. Liêng nul. Nil lĕ, nil lĕ. Nil. Nil lĕ. Anai wia anai. Hră pĕ dŏ pơ Thái anai, anai pĕ Thái ƀơi anai, ih ƀă. Anăn ñu, prŏng, ƀuh yơh, anăn prŏng, prŏng đôč kơt. Wia mĕ Than kơ djai pơ dih, ñu djai pơ anai. Anai lah, anai lah tip ană mơnuih anai. Đơn tah lĕ, anŭn hŏ anŭn, hlâo ta pia pơ anai mơ̆n anai. Thâo. Anŭn ƀu thâo ôh. Čuh hĭ ča mơnuih kơ đơn kơ. Ta pia pơ anai kơ čơngum kăp kơ anai kơ lĕ. Đơn ča, hlơi hă? Tlâo čô čuh hĭ. Yua. Ča ană mơmah hă? Yơh. Lĕ ƀă. Pô hiăp anet anŭn. Ană mơmah pơ lĕ. Mơmah lĕ. Čuh mơ̆n. Pơ anŭn kơ sat phrâo anai, ñu ngă pơnel anai. Anai phrâo, phrâo mơ̆n anai. Hmâo mơnuih rĭ djai dŏng lah. Anai lĕ djai dua čô, anai dua čô hlâo anai. Anai. Hă? Pơ dua hŏ, ñăm ñu dua rŏng sĕ dua kơ hĭ anŭn anai. Čơ dua čô pit mơ̆n, dua čô ñu pơsat prŏng lĕ ñu tơ dih rui yơh. Anai ñu tăp dua. Hơ, ñu dưm klang ƀai. Klang. Samơ̆ hmâo mơ̆n tơlơi phiăn dua dua ƀai. Hmâo mơ̆n anai. อันนี้เกิดแล้ว เขาเกิดแล้ว เขาเกิดแล้ว อันนี้เกิดแล้ว Djel ñu mă. Anai pŏk hrơi anai jing lơ 1 yơh tơ ƀôn sang mĕt wa. Lơ 1 blan 1 thŭn 2025 yơh. Anai ñu mă klang lĕ anai hă? Ong rui anai hă? Ñu brâo mă. Ñu mă, ñu mă anŭn ñu mă yơh pih hă? Ia, sô la. Mơ̆, kâo anai. Ñu pla rŏk anai, ñu sat sô lĕ anai. Ñu pla rŏk anai. Lăng anai phrâo ƀuh yơh. Sui yơh. Ñu pla rŏk anai. Sui anai. Tih anai ƀing dua dua čơ anai, khu anai nă. Prŏng plă plih dua dua čơ anai. Anai, čô klah ñu tŭm, dua dua klah. Ƀing dua dua ñu tŭm anai. Dua pơpông. Dua čô. Anai mĕt wa. Anăn ñu ta thâo anăn. Kơ ƀuôn. Hă? Kơ ƀuôn. Ŏng đŏk lĕ ƀu hră Thái anŭn. Yơh mơ̆ lah. Thâo. Thâo. Ŏng hiăp Thái thâo, hiăp đŏk ƀu hră Thái ƀu thâo hiư̆m anŭn. Lu Trung Quốc anai. Čah pui sui. Alum bơni abih bang mĕt wa, ană tring ƀuôn sang khăp ing hăng mơi tơbiă rai pơ rơngiao, rai pơ anŏ sat ayŏng mŭt ayŏng adơi ƀuôn sang. Anai hlâo jih mông bơni ta ƀă anih ta ƀă plơi hŏk mơak thŭn phang phrâo ayŏng adơi ƀuôn sang hŏ. Tơlơi jrang pral, hăng tơlơi rơnŭk rơnua, hăng tơlơi hŏk mơak. Khơt tơlơi hơdip mơ̆ng anai pơ tlôn, jing hăm lăm anai ta ƀuh yơh, kơ tơlơi arăng pơtuh boh phao, đa pơtuh mlĕ. Sa tơlơi kơnang kiăng hmâo tơlơi hơdip rĭm čô pul djuai mơnuih hơdip lăn mĕt wa. Anŭn tơlơi djai lĕ ƀu djơ̆ pô dih, ƀôdah pô anai, ƀôdah pô mdrŏng, ƀôdah pô ƀun ôh djai, abih bang ta thâo djai sa đôč. Samơ̆ tơlơi djai hiư̆m pă, brơi ta thâo krăn, tơlơi djai ta lĕ jing hăng tơlơi truh ang, hăng tơlơi mơyang ta hmâo đaŏ Ơi Adai. Pơ ƀing mơ̆ thâo krăn đaŏ Ơi Adai hiư̆m pă, tơlơi djai kơ ñu ñu hŏk mơak, ƀơi kơ bruă lŏn ala kơ ñu kơ jum pin. Lu tơlơi rŭng răng. Pơ ta hmâo tơlơi đaŏ ta hmâo rŭng răng ôh, yua ta ƀuôn sang. Klĭ kliăng, drơi jăn ta thâo djai, samơ̆ bơngăt ta anŭn tơlơi nanao ƀơi anăp Ơi Adai. Yua anŭn tơlơi yôm kơ ta mĕt wa, kơ ƀuôn sang. Anŭn mơ̆ng anŭn anai anŭn hmâo ƀing đaŏ, hmâo ƀing ƀu hmâo đaŏ mĕt wa. Sat đơi. Hmâo mơnuih thâo krăn Ơi Adai, hmâo mơnuih ƀu thâo krăn Ơi Adai ôh. Yua anŭn tơlơi Ơi Adai lĕ abih bang bruă. Hmâo hrơi tơdơi Ơi Adai či iâu đĭ. Laih dơ̆ng rĭm amăng pơsat anai, mơnuih hơdip hăng mơnuih djai ñu hơdip glaĭ. Laih dơ̆ng hơdip hăng Khua Yêsu hmâo 1000 thŭn. Tŏ mơnŭn kah, Ơi Adai iâu dơ̆ng nao tơlah phat kơđi, mĕt wa, rĭm phung djuai mơnuih hơdip lŏn ala anai. Anŭn tơdah ih lăng amăng phim ih ƀuh, tơlơi djai anŭn lĕ, tơdơi djai samơ̆ djơ̆ Ơi Adai iâu hơjan lĕ anŭn ñu čă đĭ yơh. Mơnuih či hơdip tơgŭ glaĭ dơ̆ng. Anŭn mĕt wa. Bơni ƀuôn sang khăp ing sem lăng.